ugqininiso lokufunda. Bhala amagama ongawaqondiyo. Okokuqala, abafundi basebenza noogqa babo. Okwesibini, bachonga ugqaliselo lokufunda losuku. Ukuchonga nokubhala amagama abangawaqondiyo. Okwesithathu, abafundi baqala ngokujonga itekisi ngokukhawuleza babhale amagama abangawaqondiyo kwiincwadi zabo zokubhala. Okwesine, okulandelayo, abafundi bafunda amagama amane anganobunzima okanye abangakhange bawabone ngaphambili. Okwesihlanu, kufundo lokuqala, abafundi batshintshana ngokufunda itekisi ngokuvakalayo ukuze baqonde ukuba ingantoni. Wesithandathu, okulandelayo, abafundi bafumana amagama abangazaziyo iintsingiselo zawo kwitekisi. Qala, bakhangela igama ngalinye. Okulandelayo, bafunda eso sivakaliso okanye ezo zivakalisi zinelo gama kwakhona. Emva koko, bazama ukufumana intsingiselo yegama besebenzisa izikhokelo abazifumana kwitekisi. Okwesixhenxe, kufundo lwesibini, abafundi batshintshana ngokufunda itekisi kwakhona ngeli xesha begxila kwintsingiselo. Okwesibhozo, ekugqibeleni, abafundi babhala isigama esitsha neentsingiselo zaso kwizichazi magama zabo.